Niranjan Singha hem me kecho hokvai cheplangdet. Karbi Anglong pen Dima Hasao District angkang along aron re pen koila sangti kiphur ington nangji pusi Congress atum pen Diphu along kachesong pon. Karbi Lammet Amei klembangphu phi karlitang atum aphan tirim kangduk pon. Amri constituency Umsowai along CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen humphli lo kacharli asai hem kimi kangduk pon. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Manja Police Station eparlo, Manja Hithi adunghet, Rongbong Pathar arong amekar, Niranjan Singha hem porphai isi ra minute thomkep apor malom, kopi koson pen lone hem me chodetlo. Bangso along fire brigade atum adim aklong palidun pen me pamepdunlo. Bonta me kepamepdun keder ajok angton pen amat me kecho hokvai cheplangdetlo. Karbi Anglong along ke inglong arlo kilir sengsang kelang me pen nongnam chethangklonglo. Bonta Karbi Anglong along aron re pen koila sangti kiphur kilitpik ajok, nonke Karbi Anglong ta sampri dang ason pinaklo. Lasonsi Dima Hasao District angkang kilu kethom Koilamati Umrangso along ta koila kiphur kilitpik ajok, kedamtang Arkoi niphai throk arni menmen lang kethe-o ajok bangkep sose koila kiphur angthor along amat apran dam nangjuilo. Lasi Karbi Anglong pen Dima Hasao District angkang along aron re pen koila sangti kiphur ingtonvek nangpo pusi Arkoi niphai kep arni KADCC atum pen Diphu along kachesong pon. Dima Hasao illegal coal mining বন্ধ কৰক। যিসকল তাত জড়িত আছে, তেওঁলোকক এৰেষ্ট কৰক। ডিমা হাছাও coal mining যিসকল খনন কৰিছে, এৰেষ্ট কৰক। Dima Hasao illegal coal mining বন্ধ কৰক। Karbi Anglong pen Dima Hasao along koila sangti mafia atum kilitpik ajok inglong arlok lapen langroi langjeng anta kreng-etlo. Anparle ingtonte pulote rat atum anta kerengji aphan akesung dotanglo. Lasi lahai aron re pen koila sangti arlong kejor kanghu ington nangpo pusi KADCC ameiphu abarim EM Bidya Sing Rongpi pen pachini pon. Anunsi nelitum pini si dak dhorna karjosi dolo, civic demonstration pulo. Lapen itum dak pini kedo nangkok alam lapulo. Itum chinilo je Dima Hasao district along, Umrangso along, lason koila kiphur itum do, koila kiphur, kijuang thor ason si do kiphur. Halaso kiphur along lang chok amat, hadak penang mui hadak lo dokoklo. Rat atum pu bang ke dak bang koi ko thomkep bang do pusi pu, ta sorkar atum ateng ke bang thorsi le pusi. Jen ajat noi, chedak dokoklo, amat atum kithini kereng chindelo. Di, laso mong pen tumi diksi lo, inut bang longlo. Ma, ma kelong ma thelo pusi pulo. Pulo ne peli amun tang thelo pusi pulo. Lasi di, lahai kota dolong lo pi pulo. Lasi met pet ke koila kiphur ke non longlelo. Nang mane lason rat hole puna mate la open mining puna longlelo. Lake Supreme Court pen ta so direction dolo, lapen ke, lapen ta India government pen ta pilo, je latum klem longlo. Te klem longlo, puja ta pi, latum la non Autonomous Council klem longlo. Bes la mathami melam le. Lasi lahai ke aron re si klemlo, lake illegal mining side lo. Lasi first thing ma ke lahai illegal mining amun atum bon nangpo. Pini pen ke. Isivet ta kali, Dima Hasao ta. Lason thak illegal mining dopik lang thot ta. Hadak kedam pusi longlo. Itum APCC pen ta team damlo, bang than dolo. Ladak isivet kelang sar dopik lang, lason thak. Lasi do-an aven illegal mining hai mu, non immediate atum bon nangpo. Bonbe pute non lason thak itum ako, ako kam enbomji. Lapen, ahormu ke hadak jitu kethilot. Laso kethilot, alam mang pelo, ladak laso kethilot, apharman aphan bang sorkar ahin pen isi mesen atangka ma pinangpo, commission pinangpo. Lapen dui number bang ke, ladak la CM keklem longlo pi pulo. Laso aphan direction kepi bang, aning kepathi bang, mene kok thai mene, ha thak pen. Di, si komat ma kedokok kachini aphan putangte lasi CBI pen inquiry do nangpo pulo. CBI pen inquiry do nangpo, komat ma kedo, hala aphan bang majok noi. Chief Minister noi, CM noi, jano kedo pulote. Jongsi lasi kechokche lo pulote laphan abangke hasti pinangpo. Lasi itum ta chingban lo. Lapen okol hak chot kali. Karbi Anglong mata nangthek itum theklonglo penang adim ke ason mane aron re pensi koila kephurlok. Klodong ta phurbomlo. Hala pene Silpata atum phurbomlo. Lapen dak Kisama ta phurbomlo. Dak pene Langvoku ta phurbomlo. Hala ko koila mati. Lahai adim ke tha aron delo, tha order ta avelo. Komatsi atrak trak pon delo, lasi syndicate si pangchong delo, pada tu chordam chile delo. Lasi laso ali abangke inut le kelong chot lo. Lake dak along leader atum si long, la BJP leader atum si. Lapen ipu abang lapen lo, je koila abangke la forest under pure, ladak lo hadak lo. Chita di, non ke la forest department pensi order pilo nangtum klempo pure lo. Lake illegal lo mati. Lasi lahai illegal ahom ko nang bondho nangpo non amat. Lake sim ta pine nang forest answer ta pine ta nang klempo pu abangke. Chita klem re lo atum. Lasi dak kechelang atum dopik. Lasi dak ke kopi puso ok aso so kailo, ok athi thi dopikpo. Hala ok athi atum masi clean nep nang pulote dak inquiry ko nangpo. Lasi kedemand pelo. Lasi Karbi Anglong ta non koila kephur adim ko-an ma kedo di. Non lake bon nangpo. Lapen ason athak Karbi Anglong la inglong nangtum theklong puchini pa atum ke non ke inglong ke petik tiking nar belu. JCB si nangtheklong pada, dumper theklongpo. Pada ke la arlong kelok si phur laplo. Thengpi arong ta vepinlo. Lahai arlong kelok kephur ajoine pe pilo non ke din nangtum mo langoi ningkan kep ke phopi te di. Karbi Anglong alang ve lang vepo. Lasi itum ke pu lahelo. Nangtum immediate lahai umu bon nangpo, lapen ke thengpi kepi bon nangpo, arlong kephur bon nangpo, arlong kelok kephur bon nangpo, lapen ke sangti kephur ta nangli hiso pa bon nang, kali pute lang avepo. Lasi lahai umu ke itum ke ta kedemand lo. Lasi lahelo Karbi Anglong aphan ba Dima Hasao aphan itum ke serki pute lahai umu itum bon nangji. Lasi itum ke bon along rat ma che, pine itum ma cherap ba chitum buk chitum thenglo. Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri MAC constituency keparlo Umswai Lalung ME School pathu aklam along CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Belak Hangkar Vidya Niketan Umswai, Sankardev Vidya Niketan, Kheyabat Sankardev Sensu Niketan, Bormarjong lapen ke Sankardev Sensu Niketan Humpli School kimi kangpupon. Belak Hangkar Vidya Niketan School SMC amaiphu Professor Imlang Lamphui pen kachepahemphupon amei along aluhi aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, West Karbi Anglong DC, MLA, EMs, MACs lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. বিদ্যা ভাৰতী স্কুল ইয়াত আজি আনুষ্ঠানিকভাৱে আমি উদ্বোধন কৰা হৈছে। অকল ইয়াত নহয়, কাৰ্বি আংলঙৰ চাৰিটা স্কুলৰ আমি আজি আনুষ্ঠানিকভাৱে আমি উদ্বোধন কৰা হৈছে। সমান্তৰাল হিচাপে এটা এটা স্কুলৰ বিল্ডিং 50 লাখছৰ আঁচনি, বিশেষকৈ আমি কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ হৈ শিক্ষা ক্ষেত্ৰত আমাৰ গুৰুত্বপূৰ্ণ দিছে আমাৰ অসম আৰু নৰ্থ ইষ্টৰ জনপ্ৰিয় আমি সকলোৰে শ্ৰদ্ধা বশিষ্ঠ বৰবৰুৱা ডাঙৰীয়া তেখেতে নেতৃত্বত তেখেতৰ চেষ্টাৰ ফলতে অসম চৰকাৰৰ লগত আলোচনা কৰি তেখেতে সেই আঁচনিবিলাকৰ অনা হৈছে। আৰু বাকী যিবিলাকৰ মেনেজিং কমিটি তেখেতসকলক মেমৰেণ্ডাম আকাৰে মোক দিয়া হৈছে। ইয়াৰ ৰাস্তা কেইটামান লাগে বুলি কৈছে আৰু ফিল্ড ডেভেলপমেণ্ট আৰু বাউণ্ডেৰী ৱাল আৰু লগতে আমাৰ ইয়াত কম্পিউটাৰ ৰুমবিলাক লাগি গৈছে। এই গোটেইখিনি মই এটা বছৰৰ ভিতৰত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত আমাৰ SOPD বাজেটৰ জৰিয়তে এই গোটেইখিনি মই আজি সেই আঁচনিবিলাকৰ বনাই দিম বুলি মই আজি ঘোষণা কৰিছোঁ। আৰু বেলেগ আঁচনি নহয়, ইয়াত এই চাৰিটা আঁচনি উদ্বোধন কৰিবৰ কাৰণে আমি ইয়াত আহিছোঁ। Karbi pen ningje det, sir? Karbi alam man. La Longpi School kangpuji aphansi pini kevang. Akaprek kali. Laso school, Longpi School abang neliphan alohi sar comment pen nanghanglo. Lapen ke laso school kenangji aphan ke, jena tu chinilo. La Honggo Kosarok, la North East mo kethenei lo alang ke. Bosistho Borua la, alang Borua. Lasi nang kevan laso scheme ke Chief Minister pen chingkisi. Lasi dak akaprek asai angdeng an tame keklem ponji aphansi ko ningkan. Humpli. Dak Delong, Borthoi ta Delong, lapen Rongjang, lapen along kaprek isi, Longpi School si pini bang. Non kevangji Arkoi niphai 20 pen Nipli apharman ingdeng 33 Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi 2025 Langpher jutang aklam along paman ponpo. Lasi labangso amei kemesenji aphan pura arnam arni keplangtang atum aphan pirim kangdukpon mate pirim labangso along bang 48 abangphu aphi atum aphan chethok chijir ajaimek pamanpon. Tirikam amei amaiphu KAAC EM Madhuram Lekthe lapen kongchunbang BMB Chairman Hemsing Teron lapen penang an Langpher arlo kethe keding abangphu aphi atum nangchetongdun. Lapen non nangkeleji Karbi Lammet Amei mesen me-et pen pachunponpo pusi KAAC EM Madhuram Lekthe ahin pen pachinipon. Arnam plangtang, ani plangtang, pirim keplangtang. Do-an la Langpher along hako pen jutang apharman, lammet lamchong apharman, khei apharman keklemtang alanglitum arnam plangdam, ani plangdam, alanglitum aphan pinongve nelitum dak Karbi Lammet Amei ahin pen patirpi ponsi pini nelitum chethok chijirlo, chongduk chojemlo. Laso nelitum chethok chijir mate chongduk chojem alamthe abang ke lahenlo. Non la ingdeng 33 dak Langpher along Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi ladaksi padopon-ikpo. Laso ameipi niphli apharman ilitum mesen me-et pen keklem me kedam me aphan si pini nelitum pirim tiram lo, arnam plangtang, ani plangtang an phatam pini chethok chijirponlo. Ilitum Karbi atum ke lahenlo, ilitum arnam lo. Ilitum Karbi akhei ke chetheklok arnam ason si pu nangkokpo. Kethitang kejangtang atum henlo ilitum arnam lo, ilitum arni lo. Chokti chophejo pusitame alanglitum aphan kechengsi abang ke itum chongduk chojemdet pen aphisi tekarkli timon ba thetan thetan asai le dengponji pusitame ilitum lasonsi hako penta vangbomlo, klemponbomlo, lapen angthek ta chelongponbomlo. Si nelitum ta dak non Langpher along sitame dak BD sir atum pen chenglok Lammet Amei along tirikam asai keklem atum do-an lapen ke ladak kaprek kaprek sub committee do-an lapen ke dak Karbi Jutang Asong alanglitum do-an pini nelitum alanglitum akengri chordomlo. Adan chipilo, adi chipilo. Si nelitum kedamtang Karbi Jutang Asong pen sitame nelitum angthek chelonglo. Nelitum amei thepikpik kedopon pusitame itum ingsamjin pensi pachunponlonglo. Lason athaksi la non penang ingdeng 33 Karbi Lammet Amei ilitum mesen me-et pen ketalon dun thekji aphansi nelitum pini arnam arni chepamelo. Lahenlo neli ahin pen nanglitum along nangkethan dunji abang ke, jate mo sitame ilitum lapuson itum klempon nangji, arnam arni chepame nangji, arnam arni henlo ilitum aphan jat abidi ta nangkethanji. Arnam arni le jongsi itum chikhi ke pulo tangte klem mesensen sitame hoitu ilitum aphan kaprek abidi nangkevarphit athe. Lasi lahai kepavedetji aphansi nelitum pini abang ke alanglitum dak nanglitum theklonglo Langpher along. Ho, dak Langpher apharman kikhi atum do-an, rat asai keklem atum do-an, jutang asong keklem do-an, lammet lamchong kapangchu khei apharman karjap atum do-an, alanglitum aphan pini nelitum chethok chijir ponlo. Lahai alam abang ke pen non penang ave pen neli duk ave aphan ta dak nanglitum ahin pensi neli pini labangso pachethang pon nangji pusi nanglitum aphan nangchoningri dunlo. Non ingdeng 33 tu la Karbi Lammet Amei dak Langpher along kepadoji along anuttin abangphutin khei ilitum lammet kepangchu lamchong, lammet lamchong labangso kepangchuji along abang ke dhorom chipu nangne, party chipu nangne, anuttin ta emethang ajutang lo, emethang alammet alamchong pangchuji aphansi kabor-i ponlo apotsi anuttin sitame bidi sore pen chenglok nangcherap dunne aphan neli ahin pen choningri ponlo. Si neli kethan amita alam do-elo, nanglitum lapuson apor hu nangchetong dun thek apot nangtum pachethang atum aphan nelitum Tirikam ahin pen suri suri ako choro pajir. Kardom. Tangte sir, bang jitu ke pinong be. Pini hula bidisar lo itum kachinghon nai Sir Dhonsing Terang lapen ke Ronjit Terang alanglitum si chepatir piponlo lapen ke kehai tini kehai alanglitum chepatir piponsi pini itum chethok chijirlo kadokave aphai labang ke bang 48 tirim keplangtang atum aphan pini itum chethok chijirpon. La. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.